أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуьга, махкахой. Оцу веза волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, нохчийн къомана, бусалба нахана пайде а дойла, везан Дела. Тахана вай къамелехь билгалдаккха лууш дерг цхьа ши-кхо хаттар ду, вай махкахоша дина, вайга хьакхаьчна, царах хьалхара хаттар иза, хӀара вай кхоьллина хилла йолу национальный трибунал хьокъехь ду, иштта оцу трибунал болх дӀа маца болабо, и вовшахтохар, и кхолларал, цуьнан хӀун гӀуллакх дӀа муха доьдуш ду аьлла. Иштта ду хӀара хаттар. Вай иза довзуьйтур ду, Дала мукъ лахь, хӀара хаттар динчунна, гӀуллакхана сагатдеш болчаьрга уггар хьалхарчу декъехь АллахӀ реза хуьлу шуна, хӀунда аьлча хӀара уггар чӀогӀа доккха, уггар чӀогӀачарахь тахана нохчийн къомана, нохчийн политикехь латта дезаш хьал ду хӀокху национальный трибуналца долу хьал. ХӀунда аьлча вайн къоман тӀехь мел лелийна йолу харцо, вайна тӀехь мел йина йолу къизалла, оцу Россин пачхьалкхехь, Оьрсийн пачхьалкхехь вай дӀахьакхаделча муьлхха дуьйна дӀа, иштта кхо мур билгал а баьккхина, и дерриге а бина, оцу дина долчу зенашна, зуламашна, цу тӀехь таллам гӀуллакх дӀа а хьош, иза тӀаккха суьдехула лаьцна хиллачунна, леллачунна мах хадош, иштта балеран болх бу. Кхо этап ю, юха суна билгалъяккха лаьа, паччахьан заманахь дуьйна дӀа ерг, совет Ӏедал долчу хенахь хилларг, тӀаккха хӀинца хӀара Ельцин, Путин коьртехь а волуш, демократи пачхьалкх ю аьлла, Россица дӀахӀоьттичхьана дуьйна дӀа цара дина долу зуламаш, зенаш, иза, и ши тӀом боцуш, и ши тӀом тӀаьхьа цхьа, и ши тӀом сецначул тӀаьхьа цара хӀинца таханлерчу дийнахь и тӀом сецна делахь а, цара вай махкана, вай къоман тӀехь цара еш йолу къизалла, зуламаш сойцур дац уьш. Цундела оцу кхаа муьрехь вай таллам бан безаш бу, оцуьнан суьдешкахула а, трибуналехула а мах хадабайта безаш ду. ХӀинца вай тахана долуш долчу хьолаца вайн довзийта йиш йолуш дерг хӀун ду? Тахана оцу вай трибунал куьйгалхо волчу Ихван Делихановс, цуьнан накъосташа шаьш беш болчу балха тӀехь устав билгалдаьккхина, тӀаккха регламент, оцу суьдан регламент билгалъяьккхина, тӀаккха состав суда, штатное расписание боху цунна, маса стаг хир ву цигахь болх беш, тӀаккха бюджет билгалъяьккхина. ХӀинца селхана вай цхьаьнакхетар хилла, вай конференци дӀаяхьна, конференцехь вай билгалдаьккхинарг и кхо документ ГКД, Государственный комитет деоккупации, цигахь тӀечӀагӀдан дезаш ду постановление, хӀокху кӀиранах постановление аре ю, и дерриге а, и цо цара бина болу болх тӀечӀагӀбеш постановление правительства цӀарах аре ю, тӀаккха цул тӀаьхьа ГКД, Государственный комитет деоккупации, церан, юха цу оцу форумехь цаьрца вай юха дийцаре а дина, и тӀечӀагӀдина. Эцу хенахь дуьйна дӀа, хӀинца и болх дӀа чекхбаьллачул тӀаьхьа, и трибунал кхоллаялар агӀо и вай чекхдолуш ду, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. ТӀаккха цу тӀехь бан безаш болу болх, тӀаккха и цигахь тахана вай болх беш волу дӀахӀоттийна волу куьйгалхо, цу тӀехь оцу гӀуллакхана тӀехь сема а ву, Дала мукъ лахь, и гӀуллакх довзуш а ву, оцу гӀуллакхана охьаллатарг а ву, вай и цо болх бан безаш агӀорхьа дӀахьур хилар вай цхьа а тайпана шеко яц, Дала мукъ лахь, цо шен накъостий вовшахтухур бу, оцу тӀехь болх бан къахьега. Цундела вай иза кханенга, кхана Ӏийча бохуш цхьа тӀаьхьарчу заманна вай мохк паргӀат баллалц йолчу ханна бохуш дӀатуьттур дац вай иза, и структура тӀечӀагӀйина, и кхоллале яьллачул тӀаьхьа дуьйна дӀа цара шайн болх дӀахьор бу цу тӀехь. И хьалхара мур Россия паччахьан заманахь дуьйна дӀа, оцу Россияца вайна тӀехь дина долу таӀзарш тӀера дӀаболур бу и болх, амма муккха оцу кхаа этапехь бан безаш болу болх цара шайн регламентехь билгалдаьккхина ду иза, и церан Царна оцу белхан юкъа вай гӀертар дац, и болх цара коьртачу декъехь цара и дӀабаьхча. И цара шаьш дӀахьур бу аьлла, цу тӀехь вайн дина тоьшалла ду, вай цунах тешаш ду и болх дӀахьур хиларх. Дала мукъалахь, хӀинца оцу гӀуллакхана сагатдеш болчу нахе эр ду вай, вай и болх тесна буьтур бац шуна, и болх дӀахьур бу шуна, хӀунда аьлча иза вай юха ма-аллара, нохчийн къоман историяхь, нохчийн къоман политикехь, нохчийн къоман кхоллараллехь и уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь вай тергон кӀелахь, нохчийн къоман тергон кӀелахь долуш дӀабахьа безаш болх бу иза. И иштта дӀахьур хиларх вай тешна ду, Дала. ТӀаккха шозлагӀа хаттар ду кхузахь, хӀара оцу вай пачхьалкх йозуш йоцу пачхьалкх меттахӀоттаелла 30 шо кхачан берана вай араяьккхина постановление яра, хӀинца оцу юкъахь беш болу кечам муха бу, хӀун ду, иштта хӀун цигахь, хӀун болх бан лерина ду аьлла хӀоттина хаттар ду хӀара. ТӀаккха иза хӀинца и хаттар хӀоттинчара гӀуллакхана тӀехь церан терго хилар, церан тидам хилар, иза вайн чӀогӀа мехала ду, уьш гӀуллакхана сагатдеш хилар, иза а вайн мехала ду. Цундела вай сайташ тӀехь, вай хаамийн гӀирсашкахь вай билгалдаьккхина, вай билгалъяьккхина оргкомитет ю, оцу оргкомитет куьйгалле хӀоттийна сан хьалхара вайначу волу Ӏелампаша Салтыханов иза цига оцу оргкомитет куьйгалхо а ву. Цара уже шаьш бан лерина болчу белхан хьокъехь цара билгалъяьккхина план ю. Иза кабинет министрехь тӀечӀагӀйина а ю. Цигахь билгалдаьккхина хин дерг, вай цигахь лелорна долу, вай бан лерина болу белхаш бу, коьртачу декъехь, массо а меттехь тахана вай нах бехачу меттехь, Европехь, кхечу дуьненан декъашкахь, вай нах болу-болчохь сагӀа даккхар, вай дӀакхелхина, вай тӀам тӀехь дӀакхелхина болу вай вежарий, царна тӀера сагӀа даккхар, доӀанаш дар, тӀаккха и хилла долу, лелла долу хӀума хьокъехь вай билгалъяьккхина конкурс ю, литературный конкурс, яздархошка оцу балхана лерина, оцу 30 шо кхачарна лерина долчу хьокъехь шайн литературехь бан безаш болу болх бар. Иза оцу комисси вай билгалъяьккхина жюри. Иза болх дӀабахьар, и комисси вовшахтохар, и конкурс дӀаяхьар вай Майрбек Тарамов ву, яздархо а волуш, адамийн бакъонаш ларъярхо а волуш, Швеци пачхьалкхехь вай пачхьалкхан цӀарах векал а волуш, цунна тӀедиллина ду. ТӀаккха иштта дуьненан юкъара конференци дӀаяхьар, и вовшахтохар, цу тӀехь долуш долу хӀума, цу тӀехь бан лерина болу болх, иза вай арахьарчу болу министр Саиева Аминат ю, иза цунна тӀебиллина бу, иза цу тӀехь хаза ша лело дезарг, дан дезарг хаа а хууш, и болх бойуш, дуьненан юкъахь болчу политикашна йовзуш стаг ю, Дала мукъалахь. ТӀаккха иштта кхидолу цхьацца вай оцу пачхьалкхан символаш ю, символикаш, значок елахь, я седа белахь, оцунна вай конституци. Иза вай хӀинца цу тӀехь бан лерина болх бу, ингалс маттахь, нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь, кхаа матте а яьккхина, 1000 герга и конституци. Иза арахоьцуьйтур ю вай, иза зорбане яккхийта, зорбане то, цу тӀе зорба дайта, иза оцу оргкомитето беш болуш болх юкъе далийна ду вай, хӀунда аьлча и дукха маьӀна долуш хӀума ду. Иза конституци вай пачхьалкх хилар, вай пачхьалкх паспорт ду иза, дац. ТӀаккха вайна тахана, вай ца дезачарна, вайна тӀехь бина болу тӀом, вайца лелош болу къийсам, вайца лелош йолу харцо, ерриге и вай пачхьалкх бух дӀабаккха, и вайгара оцу пачхьалкх паспорт дӀадаккха гӀерташ бина тӀом бу вайца бинарг, тахана вайца латтош йолу харцо цу тӀе йогӀун лаьтташ ю. Цундела вай цунна дуьхьало хиларе терра, вай цунна дуьхьало еш ду, вай массонна вешан пачхьалкх паргӀатъяларехь болуш болу къийсам вай сацийна а бац, и саца а бийр бац, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, и паргӀат, и пачхьалкх маьрша яллалц. Цу тӀе кхин 10 шо дезахь, кхин 10 шарахь хӀара вай къийсам дӀабахьа, хӀара дӀакхехьа, нохчийн къоман лаам чекхбаккха, доьналла долуш, хьекъал долуш, кхетам болуш, вай тӀекхиъна, тӀекхуьуш, тӀекхиъна вай кегийрхой бу. Вай нагахь санна, вай хӀара вешан хенан чохь хӀара чекхдаккха ца ларахь, цара хӀара чекхдоккхуш хилар, цу тӀехь вай цхьа а шеко яц, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Иштта хӀума ду, тӀаккха кхин а цигахь балерина болу белхаш бу, уьш цхьа ма-дарра вайн цунах дерг хьалха тӀехь даьлла, вай хӀун далур ду, хӀун далур дац, вай хӀун таро хир ю хаалц, цундела суна тахана и цхьа майдане даккха а ца лаьа иза, амма вай оцунна тӀехь къахьоьгуш ду, шуна болх беш ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, и гӀуллакх вайна, оцу гӀуллакхна сагатдеш болчу нехан юьхь кӀай, и нах юьхь кӀай болуш, царна хаза даган токхо еш, цхьа синпаргӀатонна токхо еш болх хир бу аьлла тешна ду-кх вай. ХӀунда аьлча вай цигахь оцу, шиъ агӀо ю цигахь, 6 августехь 25 шо, 6 августехь 25 шо кхочу вай гӀала паргӀатъяьккхина. ТӀаккха и болх, и 30 шо, пачхьалкх 30 шо кхачар, иштта цхьана муьрехь нислуш ду и, цундела цу тӀехь беш болу болх оцу оргкомитето ший агӀо чулоцуш дӀахьош бу иза. ТӀаккха цигахь долу, цигахь вай далерина долу хӀума и тӀаьхьа вай оцу оргкомитетан куьйгалхочо довзуьйтур ду, тӀаккха цуьнан накъосташа довзуьйтур ду аьлла тешна ду вай, Дала мукъалахь. Амма хӀинца аша дина долчу хаттарна, тахана вайгахь долуш долчу хьолаца вай иза иштта жоп ду вай цунах дала, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀара хӀинца кхозлагӀа хаттар ду оха тӀаьхьа. ХӀара оьрсийн маттахь хӀоттийна ду по поводу так называемого съезда народов Чеченской Республики. ХӀинца оцу вай цӀахь хилла долу оцу цара дӀабаьхьна болу оцу гулам хьокъехь хир ду, делахь суна хаттар оьрсийн маттахь делахь а, суна нохчийн маттахь къамел дан лаьа оцу хьокъехь. ХӀунда аьлча хӀара вайх дуьххьал дан вай нохчех хьакхалуш хӀума ду хӀара, тӀаккха юкъахь хӀокхуьнан цхьа политика долчу хьолаца, оцуьнан правовой агӀо билгал йоккхуш а, вай Министерство юстиции цӀарах дина дӀахьедар ду, цу тӀехь цуьнан мах хадийна а бу, оцу пачхьалкхан низамаш тӀе, дуьненан юкъахь лелаш долчу низаман тӀе а тойуш мах хадийна цунна. Суна вай деш долу къамел тахана цхьа жимма и ваьшна юкъахь йолу юкъаметтигаш ю, оцу юкъахь хила деза аьлла хета суна. ХӀунда аьлча хӀинца и оцу гулам вовшах тоьхна болу нах, оцу гуламехь дакъа лаьцна болу нах, тӀаккха оцу гуламах пайда оьцун болу нах, и кхо дакъа ду цигахь. И кхоъ агӀо вай вешан кхетамца вай нахана йовзуьйта хьовсур ду вай, Дала мукъалахь. И гулам вовшах тухуш, цуьнан хьалхе яьккхинарш таханлерчу дийнахь оцу нохчийн къоман цӀий а вуьйш, оцу нохчийн къоман цӀийх летта веччаргаш ю уьш. Юрист хьалха ву царна, тӀаккха цуьнан гондахь лелаш долу йовсарш ду, цуьнгара шена юзуш, цуьнгара юзуш йолчу, цо охьакхуьуш йолу даьӀахк елахь, цо шех йиснарг ю, иштта дехьа-сехьа, тӀаккха шен зулам, ша дина зулам, шен дас, шен дешкара дуьйна дӀа нохчийн къоман тӀехь шаьш дина долу зулам а, оцуьнан декъашхой алсам бан гӀерташ, цара дӀасакхуьйсуш даьӀахкаш ю, тӀаккха оцу даьӀахкашна тӀе гуллуш цхьа кхидолу адамаш ду-кх, иштта и санна цхьа са кӀезиг нах бу-кх уьш, дац, уьш бохкабелла нах бу, оцу нах таханлерчу дийнахь шайн бохкабалар иза къоманна, дуьненна хьалха оцунна цхьа бакъонан агӀорхьа некъ лаха гӀерташ, иштта цундела и Ӏалашо йолуш бина гулам бара иза, и Ӏалашо йолуш бина кхайкхам бара, гулам бара. ТӀаккха и гулам вовшах тухуш лелла болу нах, вай шеко а йоцуш, дукхах болу нах а царна юкъахь берш, ца бовла лелла нах бу уьш. Тахана вай къам йийсаре лаьцна ду, вай мохк йийсаре лаьцна бу. ТӀаккха оцу оьрсийн паччахьо, оьрсийн пачхьалкхо, хӀетахь паччахь заманахь дуьйна дӀа тахана оцу оьрсийн пачхьалкх урхаллехь ю аьлла дӀахӀиттина оцу жоьлгаша, цигахь оцу вай Нохчийчохь долуш долу хӀума, цу чохь олалла дан, цу чохь и къам Ӏазапехь латта тӀехӀиттина нах буй, оцу тӀехӀиттина болчу нахах безна бу тахана и гулам бан гӀерташ арабевлла лелла болу нах. Цундела вай царна бехк ца буьллу, хӀунда аьлча уьш тахана шайгахь долчу хьолаца, шаьш лелош дерг ца бовла лелош ду цара, лелош дерг ца бовла лела а дина цара иза. ТӀаккха вай бехк буьллуш берг а, вай бехке вайна хеташ берг а, шаьш цига ца бахча, оцу юкъахь шаьш дакъа ца лаьцча, шаьш бовллушехь а, амма дуьххьал дӀа, тахана оцу цӀахь, оцу къоман тӀехь и къизалла латтош, вайн къоман тӀехь зулам дина долчу наха шайна кхуссуш йолу цхьа даьӀахк бахьана долуш, цара шайна, цаьргара шайна цхьа дикачу балхе сатуьйсуш, цӀера бовда а бойту, хьа а баьхкина, 20 шарахь герга хӀокху Европехь Ӏа а Ӏийна, хӀокху Европехь, кхечу дуьнен тӀехь а пачхьалкхашкахь, тахана оцу юристийн дас, Путина, цунах дойда даьхкина ду тхо. Цара еш йолу харцонах, цара лелош йолчу къизалле кӀелхьара тхаьш, тхешан доьзалш бовдийна хьадаьхкина ду тхо бохуш, кхузахь и тхов кӀелуш карийна, дӀа а тарбелла, кхиахь доьзалш хьала а кхиийна, кхиахь кхидолчу хӀуманна тӀехь а шайн дахарехь кхиам а хилла, я оцу тӀеман хьолаца, я вай оцу цӀахь хилла болчу тӀемца цхьа а тайпана бала а боцуш, гӀуллакх ца хуьлуш, гӀуллакх а доцуш лелла болу нах тӀехь кху агӀора, кху аренца дукха нах дӀанисбелла. И вайна тӀехь хилла долу оцу зуламах пайда а оьцуш. Вайна иза новкъа дац, хӀунда аьлча тахана вайнех стаг, бусалба стаг, нохчи, тахана оцу цӀахь долуш долчу, лаьттана долчу хьолах и кӀелхьара а ваьлла, хьа а веана, кхузахь и дӀанисвалар, цуьнан тӀаьхье кхиар, иза вайна, вай кханенна, вай тӀаьхьалонна чӀогӀа боккха пайда а бу иза, чӀогӀа доккха, дика болх бу-кх иза, вай цунах цкъа а, вай оцунах, оцунна дуьхьал хилла дац вай. Цул совнаха вай дуьхьал ца хилла, тахана бӀеннашкахь, эзарнашкахь оцу Нохчийчуьра цӀа а оьхуш, юха кхуза хьа а оьхуш, кхузахь шайн белхан меттиг йолуш, доьзалш кхузахь дӀанисбелла а болуш Ӏаш болу нах а, иза вай цкъа а цкъа емал дийр дац, хӀунда аьлча и нохчийн къам а оцу шайн махкахь, шайн долуш долу хӀума цара дӀа ца хадарица доьзна ду оцу къоман кхане, оцу мехкан паргӀато, маршо, кхане. Цундела оцунна вай дуьхьал хилла дац. Амма тахана кхузара дӀа цӀа а бахана, иттех саг велахь, пхи-ялх саг велахь, кхуза Европехь, кху дуьнен тӀехь мел болчу нехан цӀарах даьхкина ду тхо. Тахана хӀара стаг, хӀокхо деш долу Ӏуналла, къоман дина болу дика болх, хӀокхо къоман беш болу дика болх, и хадийта йиш яц, юха а оха дехар до хьоьга бохуш, оцу Москвахь охьахиъна Ӏаш волу оцу дожал, оцу шайтӀан, аӀузубиллахӀи минаш, кӀорни юй, цуьнга дехарш дина болу нах, цара диниг доккха зулам ду. Цара диниг нохчийн къоман дина зулам ду цара иза. ТӀаккха хӀокху аренца дӀатарбелла Ӏаш болчу нахана дина зулам ду цара диниг. И хӀун ду аьлча, и нах цӀа а оьхуш, хьа а бохуш, хӀокху юкъахь, хӀокху шайн тахана вайн тӀехӀоьттина долчу хьолехь, хӀокхунах цхьана агӀорхьа, цхьа шайна пайдехьа долчу агӀорхьа гӀуллакх нисдала гӀерташ Ӏаш болу нехан меттиг ю цара йохош. ХӀунда аьлча уьш хӀинца и къамелаш дина юхабирзина, кхузахь иштта хӀора пачхьалкхехь массеран а, кхузахь елахь тхов кӀело ерг, важа ерг, важа ерг, и цӀа оьхуш болу нах, уьш тидаме а луьйтуш, церан некъаш хедо, царна зулам дан, царна хьовзам баккха, шайн кечамаш а беш, кхузахь лаьтташ долчу Ӏедалшна доккха совгӀат ду кхара диниг тахана. Доккха совгӀат ду оцу наха диниг. ТӀаккха оцу нахе жоп деха деза, жоп доьхур ду. ХӀунда аьлча пачхьалкхан цӀарах жоп доьхур ду цаьрга, хӀунда доьхур ду? И деха деза дела. Тахана цара цунах жоп ца лахь, кхана Ӏийча, тахана уьш оцу вай нохчийн къоман тӀехь долу зулам дуй, оцу зуламан жоьпалла шайна тӀе а лоцуш, оцуьнан декъа бахана бу уьш. ХӀунда аьлча цара оцу гуламехь бина болу кхайкхамаш дерриге а кху арахь долчу къоман цӀарах бохуш. ХӀунда аьлча хӀинцачул тӀаьхьа оцу стага оцу цӀахь ден долу зулам дуй, оцу зуламан декъашхой бу уьш, жоьпалла а ду цара шайна тӀелаьцнарг. Иза вай цхьа нохчашна юкъахь долу хьолехь ду иза. ТӀаккха вай пачхьалкхан бакъонна муха тӀедиллича, цара йиниг юха а политический диверси ю иза, нохчийн къоман дуьхьал йина, нохчийн, хӀокху аренца бехаш болчу нахана дуьхьал йина диверси ю иза, дац, массо а агӀорхьа. Цундела цхьана агӀорхьа, цхьана закон тӀе а тевжина, оцу нахе жоп деха дезар ду. Цундела сан цхьа а шеко яц тахана, оцу пачхьалкхан цӀарах цаьрга жоп деха дезаш ерг, уьш тидаме лаца безаш ерг МГБ ю, Министерство госбезопасности вай пачхьалкх, иза урхалла ю. ТӀаккха шолгӀачу декъехь оцу урхалло шаьш бина болчу таллам тӀехь шаьш гулдина долчу, шаьш гулдина долчу бух тӀехь генпрокуратуре церан бехк-гӀаттаман гӀуллакх билгалдаккхийта, цара оцу чудала дезаш ду уьш. Иза а цара дийр ду, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Вай цаьрца селхана вай ма-алларе хилла долчу вай цхьаьнакхетарехь, гуламехь вай билгалдаьккхина, и царна тӀе а дожийна, хӀоранна а ша дан дезарг, лело дезарг цу тӀехь хууш ду. ТӀаккха хӀинца тахана оцу гӀуллакхах ца кхеташ лелаш болчу нахе ала цхьа хӀума дара вай. Вай оцу нахана довзийта а цхьа хӀума ду вай. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, нохчий, вай вешан пачхьалкх а хилла, вай вешан мехкан дай а хилла, вай дӀанисдаллалца вайна тӀера соцур, вайна тӀехь лелаш йолу харцо соцур ма яц, вайна тӀехь деш долу зенаш соцур ма дац, вайна оцу оьрсийн пачхьалкхо деш долу зулам соцур ма дац. Тахана хӀара вай пачхьалкх дийцар, тахана вай пачхьалкх 30 шо кхачар вай дийцар, тахана хӀара Ӏедал кеп, пачхьалкх бух вай ларбар, ларбан гӀертар, дуьххьал дӀа, хӀинца тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьенна, тӀаьхьалонна, хӀара хӀинццалц вай хьабеана болу мур, хӀара эрна ца байта, хӀара эрна ца хилийта, дуьххьал дӀа, иза коьрта Ӏалашо а йолуш, нет, иза а долуш, вай хьабахьаш къахьоьгуш болх бу хӀара таханлерчу дийнахь хьакхаччалц. ТӀаккха хӀара дӀакхоьхьуш болчу накъосташна, хӀара гӀуллакхах дакъалоцуш болчарна, хӀара гӀуллакхана сагатдеш болчарна, оцу АллахӀ Дала, Дела реза хуьлда Дала, йолий а дуьллий шуна массарна а, везан Дела. Амма хӀинца селхана томар оцу цӀахь хилла долу хьал, цара хӀоттийна долу, и цара дина долу оцу ловзарех вайна хила тарлуш дерг, иза тӀаккха хилларг оцунах лаьцна жима вистхила лаьа суна. Суна хӀинца тахана санна дагадогӀу иза, хӀунда аьлча тӀаьхьарлерчу ткъех шарахь вайн цӀахь хилларг, лелларг хӀун ду а ца хууш, хьалакхиъна дуккха нах бу вайн. ХӀинца суна 2003-чу шарахь иштта тахана цӀахь бина болу гулам буй, иштта гулам бира тахана оцу юристийн дас хьалха а ваьлла, баккхий нах вовшах туьйхира цара, хӀетахь тахана дуьненан пӀера бацара цара вовшах бетташ болу нах. Делахь а оцу цӀера Всечеченский съезд народа, чеченского народа аьлла, иштта йоккха цӀе а тоьхна, и гулам бира цара, тӀаккха цхьа 300 герга делегат бу элира цара, шаьш хьавалийна цига охьахаийна. Цара хьабалийна охьахааш йиша баккхий нах бара, хаза товш нах бара, къанбелла нах бара. Амма со чӀагӀо йо ваьхьар волуш, царах цхьанне а, ма-дарра аьлча, шен гӀазкхийн мотт хууш бацара уьш, тӀаккха шаьш хьа а гулдина, шаьш хьа а далийна, охьа а ховшийна, и сурт даьккхина, оцу сурт даьккхина, хӀокху наха дехар ду хьоьга аьлла, Путине дӀадахьуьйтуш долу заявлени, и дойуш бацара уьш. Делахь царна коьртачу декъехь хууш дерг хӀун дара, оцу вай чохь дӀабоьдуш болу тӀом бара, хӀетахь мехк баьлла дӀабоьдуш тӀом бу. Дуьхьалонаш леташ, вай къонахий бу цу чохь. ГӀалгӀай махкахь мацалла луьйчуш, массо а агӀор дуьнене орца дохуш, оцу меттехь Ӏаш, иттаннашка, эзарнашкахь, итт эзарнашкахь вай нах бу цигахь. Оцу цара вайна чу беанчу оцу тӀамана, оцу хала, оцу вай лелош йолчу харцонна дуьхьало еш. Оцу юкъа йолу иштта нохчийн къоман гулам бу хӀара аьлла, баккхий нах хьа а гулбина, сурам куйш техкина бу, и нах хьа а балийна, охьа а ховшийна, церан цӀарах хӀинца тахана оцу, юха оцу Кремль чохь Ӏаш долу, хӀетахь оцу чохь Ӏийна долу оцу адам иблис кӀорнига кхайкхам байтара цара. Иштта тхуна конституци а лацахьара, тхо Россиях дӀа а тохахьара, Россия олаллин кӀел а дигахьара, тӀаккха тхан хӀокху пачхьалкхан куьйгалхо, хӀара оха юристийн да, Кадыров, иза а хӀоттавахьара, тӀаккха шаьш берриге а лаам, массо а хӀума къоман цӀарах шаьш бинарг кхайкхам бу аьлла, иштта и хӀума цара дӀакхайкхира. И нах оцу чу баьхкина, оцу метте хьагулбелла нах, шеко а йоцуш, уьш шаьш тӀом сацабо, шаьш вайн чохь деш долу зуламаш, зенаш, уьш юхатуху шаьш аьлла, цунах тешна а болуш, дина къамел дара цара иза. Оцу хӀуманах тешна а болуш, хьакхетта, вовшахкхетта а бара и нах. Цхьа цӀеначу ойланца вовшахкхетта нах бара уьш. Цунах хӀун хилар? И дагадаийта гӀерташ дуьйцу аса. Цунах хӀун хилар тӀаккха? Оцунах Путинса дӀакхайкхира, Иштта ша референдум йийр ю, конституци тӀе а лоцуьйтур ю, тӀаккха оцу конституци тӀе а тевжина, иштта окху пачхьалкхан куьйгалхо хоржур ву аьлла. И куьйгалхо хӀокхуьнан да вара хоржуш верг. Тахана хӀокхара юха иза оцу къоман тӀехь олалла деш витахьара бохуш вуьйцуш волчун да вара иза дац, Рамзанан да вара иза дац. Ткъа хӀара Рамзан вара цунна гондахьа уьдуш лелаш, оцунна реза воцуш волу стаг ваххабист ву, ваххабисташ бу бохуш, и тоьлла болу нохчийн къонахий ямартло ечун ямартло еш, тешнабехк бечун тешнабехк беш, и гӀазкхашна хьалха а ваьлла, уьш болу-болу меттиг оцу гӀазкхашна дӀа а юьйцуш, царна меттанаш а детташ, цига царна шен ден тӀехь а ваьлла, лелаш хӀара а вара цигахь. Ткъа хӀокхара диниг хӀун дан? ХӀокхо хӀетахь оцу ша Ӏехош болчу тӀемалошка дуьйцуш дерг хӀун дан? Вай цхьа жимма ницкъ гулбан беза, вай цхьа жимма ницкъ гулбина дуьхьал а довла, тӀаккха вай гӀазкхех летар ду дерриш а, хӀара ваххабисташ бой, хӀара ваххабисташ дӀабойчахьана, тӀаккха вай хоуьйтур ду, гӀазкхашна а хоуьйтур ду, амма тахана вай ницкъ гулбан беза бохуш, шайх теша лууш верг, шайна теша и ког хӀоттабойтуш, шайн и тоба, и зулам дай, и зуламхой, церан тоба там еш лелаш хӀара а вара. ТӀаккха иза оцу Москвахь болчарна гуш дара, хӀокхо лелош дерг дара, хӀокхуьнан дас лелош дерг гуш дара, царна чӀогӀа оьшуш дара иза дуй, иштта хилийта. ТӀаккха хӀара вайна юкъера къийсам, хӀара тӀом нохчашна юкъе берзо гӀерташ ца, цара чӀогӀа дукха къахьегнера, амма цаьрга и ца дан деллера. ХӀара цӀийнах болу нах буй, хӀокху КадыровгӀеран цӀийнах болу нах, хӀорш хьалха бовллалца цкъа а вай историяхь, таханлерчу хьолехь, вай къам декъа а декъна, шина агӀор дӀа а хӀоттийна, вай къам хӀаллакдан делла дац. Оцу гӀазкхашка хӀаллакдан делла дац вай таханаллалц. ТӀаккха и вай хӀаллакдайта хьалхара гӀуллакх яра хӀетахь оцу гулбелла болчу наха 2003-чу шарахь яьккхинарг, Кадыров коьртехь а волуш, Россиях дӀакхетадай кху. ТӀаккха церан нийят тӀом сацабар дара, вай къоман тӀехь еш йолу харцо, зулам юхатохар дара. Ткъа цунах хилларг, хӀинца таханлерчу дийнахь хьадаьлча, хӀинца вайгахь долчу тархица, 51 эзар тӀепаза вайна вийна вай Нохчийчуьра кегийрхой. Аша беллиш, дӀабайинаш уьш дукхах долчу хьолехь кегий нах бу уьш, дац. Оццул а зе дина тахана оцу нахо. ТӀаккха хӀинца тахана, хӀинца хӀокху ши-кхо де хьалха оцу меттехь гулбелла болчу наха хӀара накъост юха а, хӀара олаллехь, урхаллехь витахьара, хӀокхуьнгара болу дика боху, тхан къоман болу дика боху, юха ма тохахьара, бохуш дина долчу кхайкхамна хӀокхара тахана шайна тӀелеца хӀокхара жоьпам. Кхана оцу Россия хӀокхо вай къоман ден долу зулам, тӀаккха хӀара бахьана долуш, бахьана хӀара а долуш, юха оцу вай, оцу гӀазкхаша, оцу оьрсаша вай Нохчийчохь ден долу зулам дуй, иза оцу дерриге а хин долчу хӀуманна жоьпалла шайна тӀелеца оцу наха тахана. Вай юха а боху, оцу цӀахь Ӏаш болу, оцу цӀахь лелаш болу, учительш белахь, доьшуш белахь, кхин болу, оцу бюджетехь шайн рицкъ, сискал ца лехча бовла а ца болуш, цигахь Ӏаш болу нахана вай бехк ца бо. Юкъараллин цӀарах ю аьлла дӀаяьхьна цара. ХӀунда аьлча уьш цара лелош дерг шаьш ца лелийча, ца бовлуш лелош хӀума ду. Вай бехк буьллуш дерг кхузара дӀа а оьхуш, оха маьрша пачхьалкхашкара, маьрша меттигашкара дӀа цӀа а оьхина, цигахь и кхайкхам бина болу нах буй, уьш, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, тахана оцу Кадыров, цуьнан гондахьа болу го, царна долу, царна тӀехь долуш долу жоьпалла ду оцу нахана тӀехь. И цаьрга жоп деха а дезар ду. ИншааллахӀ, цаьрга и доьхур ду Дала мукъалахь. ТӀаккха вай тахана а дийцар бахьана, хӀинца вай ма-аллара, хила мегаш долу, хӀинца хӀара стаг бахьана долуш гӀазкхаша юха а дан кечдина долу зулам. ХӀинца оцунах лаьцна ала лаьа суна. И хӀун ду? Амма и алале, кхин цхьа хӀума ала лаьа суна, хӀунда аьлча и цхьа вай кхетам дикох хир бу вай, хӀара хьалхара хӀинца аса хӀара хӀума аса хьалха даьккхича. ХӀинца тахана оцу вай цӀахь берш, Путинца дуьттуш долчу оцу доьшан гондахьа Ӏийш берш, уьдуш берш, церан коьртачу декъехь цара билгалдохуш дерг хӀун ду? Вайга пачхьалкх кхолла а лур яцара, вай пачхьалкх хила а ца еза, вай Россия ларъе еза, Россия ларйина, Россия цхьана бен вай дахар хир дац, вай пачхьалкхан къобал я ца еза, и къобал яр, пачхьалкх хилар, и къоман зуламе а ду, эшаме а ду бохуш, къамелаш деш, цу тӀехь шайн политика, идеологи хьаеш болу нах буй, тахана вайх цара, вайна цара еш йолу инкарло, вайна цара деш долу, цара вайна тӀе беш, тӀе бахийташ болу тӀеӀаткъам, цара вайх лаьцна дуьйцург, лелорг, церан егги а вайца йолуш йолу гамо, мостагӀалла, хӀара вай дижа хӀунда ца дуьйжуьйту бохуш ю. ХӀара дижа хӀунда ца дуьйжуьйту, хӀара хӀинца тоьар дацара те, тхо дӀанисделлера, тхан гӀуллакх тоделлера, тхуна къематда, гӀенаха, набарха, тхешан варий дена цкъа гур ду аьлла, дагахь хилла доцуш дерг ган а гина гӀуллакх тоделла Ӏаш дара тхо, хӀинца шу Ӏад Ӏахьара. Вай Ӏад ца Ӏерра тахана, а цара лелош долу я церан гӀуллакх тоделар аьлла, церан гӀуллакхах я хьагӀца, я гаманца а дац вай лелош дерг. Вайна хӀокху историяхь оцу оьрсийн пачхьалкхица вешан хилла йолчу юкъаметтигехь, цунна тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу гӀулч, и муьлхарг ю хаарна, ца дуьйжуьйтуш ду вай хӀара дӀа. ХӀунда аьлча вай хӀара тахана дӀадижийтахь, хӀара хилларг, лелларг, хӀара тӀемаш, вайна дина долу зенаш вай тахана хӀара дӀадижийтахь, юха хьалха вай ма дижжийтара хӀара вай дӀадижийтахь. Юха цкъа а цхьа а хӀума ца хилча санна, юха хӀара харцо, зулам дахьаш, а цара вайна тӀаьхьа тӀеӀаткъам бийр болу дела, оцу пачхьалкхо, и пачхьалкх дийна мел ле. Оцунна тоьшалла дало, оцунна тоьшалла йина, суна цхьа хӀума дагадаийта лаьа суна. 1995-чу шарахь Горбачев урхалле веара СССР пачхьалкх йолчу хенахь. ТӀаккха и СССР пачхьалкх 1992-чу шарахь йоьхна дӀаелира. ТӀаккха и йоьхна дӀаялар 10 шо кхачарна леррина опрос яра оцу хьалха хилла болчу куьйгалхошка, Шеварднадзега, Горбачевга, Алиевга, Назарбаевга, это хилла болу куьйгаллехь, урхаллехь хилла болчу нахера интервьюш оьцуш, Алиев, это дийна вара, вацара. Важа кхин болу, церан хилла болчу, цаьрга интервьюш оьцуш, иштта цхьа документальный фильм юкъаяьккхира цара. Оцу шега къамел дечу хенахь, Горбачевга къамел хаттар дира, хӀунда аьлча вай цӀахь дӀабоьдуш тӀом ма буй, оцу Нохчийчохь долу хьал муха дара, хӀун дара хӀетахь хилларг, оцу Нохчийчохь хиллачу тӀамах лаьцна хӀун эр дара ахь. Жовхар Дудаевх лаьцна хӀун эр дара ахь. Эццахь шен къамелехь Горбачевс билгалдаьккхира. Иза Жовхарца доьзна, я Жовхар, я нохчийн къомах доьзна хӀума дац цигахь дерг, и тӀом бан кечбелла, хьалхе дуьйна йина кечо яра. И тӀаккха ша дагадоуьйту цо. Хьан дика ойла елаш хӀинца дӀа вай хенахь болчу нахана дагадаа деза иза, 1995-гӀий, 6-гӀий, 7-гӀий шарчохь вай цӀахь лаьттина долу хьал, вай кхетам, вай ойла, вай иштта хӀун ойланаш йолуш дара, муха дехаш дара. Ткъа оцу Горбачев тӀевеана волчу МГБ, хӀетахь хилла йолу КГБ, директор КГБ велахь, кхин велахь, шиъ-кхоъ генерал ву боху цо шена тӀевеана. Цара нохчий, гӀалгӀай бохо беза, уьш бохабан кечам бан беза аьлла, и хаттар дахьаш тӀебаьхкинера шайна бохуш. Хьовсалаш, 1996-гӀий, 5-гӀий, 7-гӀий шерашкахь нохчий уггарчарах, чӀогӀачарах оцу СССР патриоташ бу шуна. Вай вешан тахана политикехь нах бу вай, эскаршкахь нах бу вай, оцу церан структурашкахь, Ӏедалан структурашкахь нах бу вай, профессорш бу вай, вай «Ленин жив, Ленин жив, Ленин будет жить» бохуш, иштта чӀагӀделла, интернациональный долг кхочушдан Афганистане оьхуш, ур-атталла Афганистанехь болчу тӀаме дӀа оьхуш дац, интернациональный декхар кхочушдан оьхуш ду тхо бохуш. Ас боху хӀун аьлча, хӀинца тахана хӀокху цӀахь долчу хӀокху юридиста, хӀокхунна гондахьа хьийзаш долу жӀаьлеш дуй, царал чӀогӀа дастам бойла, оцу Ӏедална муьтӀахь хиларца, цхьа хӀорш санна бохкабелла бацара, бохка а белла лелош дацара, хӀетахь лелош берш, боккъал оцу гӀуллакхах теша а тешаш, иза иштта хила деза а моьттуш, оцу СССР-ца долу хӀума гуттар вайна долчу хӀуманна и чӀогӀа чӀагӀдина тӀелаьцна лелаш дара вай къам, вай нах хӀетахь. Амма вай иштта доллушехь, цара вайна кечдинарг, уьш кечдан гӀерташ хилларг, цара тӀаьххьара цара и чекх а даьккхина. Амма оцу тӀаман кечам 1996-чу шарахь дуьйна дӀаболийна бу шуна. Оцу Горбачёвс шен къамелехь билгал даьккхира шуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай дӀа ойла йича, оцунна тӀаьхьа гӀоьттича, цо вайна хьагойтуш ду иза. Вай тӀехь лаьттина долу хьал, Москвахь лаьттина долу хьал, вай цӀахь лаьттина долу хьал, нохчий, гӀалгӀай вай хӀетахь цхьаьна долчу хенахь, оцу меттехь хилла долу хьал, дерриге а оцуьнан ойла йича, вай тӀаьхьакхуьур долуш дукха хӀумаш ду цигахь. Вай цуьнан оцу хьокъехь вай кхин а къамел дийр ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, ма-дарре терхьанашца и довза а довзуьйтуш. ХӀунда аьлча вай вешан арадаьлла, зорбане арадала дезаш долчу жайни тӀехь уьш массо а хӀума билгалдаьккхина, охьадиллина а ду, хӀинца ингалс маттахь и шолгӀа жайна а вай арадер долуш ду, тӀаккха кхозлагӀа жайна ингалс маттахь арадаьллачул тӀаьхьа юха оьрсийн маттехь, оьрсийн матте а дохкуш, и кхо-диъ-пхиъ жайна хир ду царах. Цу тӀехь вай билгалбаьхна белхаш бу уьш, амма иза цу тӀехь билгалбаьхна бу аьлла ца Ӏаш, вай вешан къамелехь, дийцаршкахь вай довзуьйтур ду вай кегий нахана хӀетахь хилларг, даьлларг. Цундела вай и бохуш дерг хӀун ду? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи аьлла вай йина йолу чӀагӀо, вай вешан пачхьалкх хила, вай вешан мехкан дай а хила, вай къам хила, дӀахӀотталц вайна тӀехь лелош йолу и харцо соцур ма яц. Царна Кадыров старший карор ву, Кадыров младший карор ву, милла а бехке ван стаг карор ву вайчу и зулам дан. Ткъа тахана хӀинца вай дуьйцуш дерг, хӀинца вай кхетийта дуьйцу иза. Тахана уьш вай цӀахь шаьш вайна динарг, вайна тӀехь шаьш дан лерина дерг, и чекх ца даьлла бохуш, цунах тоам боцуш, хӀетахь и хьалхара тӀом дӀабаьллачу хенахь, оьрсийн инарлаша шаьш вовшах а кхетта, къаьркъа молчу хенахь, цара хьалхара молуш долу кхо кад буй, и кхо кад Нохчийчохь вай ден долчу, шолгӀачу тӀамехь вай ден долчу зуламашна, цара чохь вай цу чохь царна гойтина долчу хӀуманна тӀера бохуш. А хӀинца тахана уьш Кадыровий, Кадыров гонний шаьш ден дерг, хӀокхеран машинаш ягаръеш Ӏаш бу уьш, дац? ХӀокхеран мичахь мила машен ю хаьа царна, хӀокхеран мичахь хӀун цӀа ду хаьа царна, хӀокху дуьнен тӀехь хӀокхара дӀасалачкъийна, дӀадиллина, дӀададина хӀума мичахь ду хаьа царна. Оцу дерриге хӀуманна гура а боьхна, тахана и оцу Кремль чохь Ӏаш долу и адам, иблис дӀашершинчул тӀаьхьа нохчийн къоман хӀара стаг бахьана а долуш, хӀара юрист вуй, хӀара Кадыров тахана аша урхаллехь витахьара бохуш дехар деш волу. ХӀара стаг бахьана а хӀоттийна, юха а вай чу зулам дан, тӀом бан кечбелла бу гӀазкхий. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай и церан чекхдолуьйтур дац, вай хуьлуьйтур дац. Амма хӀокху накъостий ала дара сан. Нагахь санна хьо оцу къоман дика болх лууш велахь, дика болх безаш велахь, оцу меттера дӀавала. Ма гӀерта. Оцу гӀазкхашна таханлерчу дийнахь церан тӀом болу, тӀом баккха, царна бахьана хин доцчу агӀорхьа, цхьа уьш реза болу цхьа стаг цига дӀа а хӀоттийти, оцу Россина шена йисниг йоккха хан яц, и стаг цига дӀа а хӀоттийти, уьш и вайна цара чу дан кечдина долу зулам дуй, и юхатоха. И юхатоха дакъа лаца дохко вала, айхьа динчунна, лелийначунна, айхьа лелош долчунна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀокху дуьненахь жоп дала дезар ма ду хьан, хьан а дезар ма ду, оцу Москвахь Ӏаш болчеран а дезар ма ду, вай къоман тӀехь зулам динчу тӀехь. ТӀаккха тахана хьуна гондахьа а хьийзаш, хьой бен ван а вац, ахь деш дерг бен къобал дан йиш яц бохуш, лелаш болчу нехан а жоп дала дезар ду, жоп дала дезачун жоп дала дезар ду, эхь хета дезачун эхь хетар ду, дохко волуш верг дохко вер ву. Амма иштта бен хӀокхуьнан чаккхе хир яц шуна. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь. Цундела вай хӀинца дуьйцуш долчунна вай тоьшалла хӀун ду хьадала. Нагахь санна вай хьалхара тӀом вай чу бохучу хенахь, и тӀом чу бахчу хенахь, дуьххьал дӀа цхьа Дудаев легитимный вуй, ваций аьлла, оццу хьокъенца, оцу чу ирчу къизаллица, ва дуьнен тӀехь, и шолгӀа дуьненан юкъара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа оццул къиза тӀом хилла меттиг а яцара цхьанна и хьалхара тӀом. Цара хӀетахь оцу гӀалахь диниг, вай нахана тӀехь диниг вай дага ма догӀу иза. Цара хӀоттийна бахьана и дара. Ткъа хӀетахь хӀара дуьненан юкъаралла оцара деш долчу хӀуманна дуьхьал яра, билггал бакъдолуш дуккха а пачхьалкхаш яра, дуьхьал яра, оцу гӀуллакхана реза боцуш яра, вайн накъосталла дан лууш вара, накъосталла деш а яра пачхьалкхаш. Да, вайна ма-хеттара дацахь, хӀунда аьлча вай юха вешан цӀарах ма дирийра тӀом. Хасбулатов, Завгаев, Хаджиев, уьш ма барий, хӀара шолгӀа тӀом вайна чу беанаш дац. И чу ца багӀахь, и эскар чу ца далахь, йиш яц бохуш, Хьалха а буьйцуш, и кхайкхийна бинарш, уьш ма барий, нохчий Дудаевн гондахьа таг а вац, и эскар гучу ма-деллинехь цу чуьра, цунна гондахьа волу и 200 таг ведда дӀасавер ву, нохчийн къам ма шайна тӀехь ду бохуш. И питанаш дуьгге а, Россияна даржийна а ца Ӏаш, дерриге дуьненна и даржа а деш тахана, хӀинца хӀокху йовсарш лелийнарг цара а ма гинарий, цаьрга жоп ца дехар, деха ца кхиар. Цаьрга хӀетахь жоп дехна яхьарий, тахана тӀаьхьа тӀекхиънарш буй, хӀорш иштта кхуьур бацара. Амма кхидӀа хӀара чӀог юй, хӀара хада езаш ю. Нохчийн къоман тӀехь зулам деш, къизалла а латтош, лелаш болчу нахе жоп деха дезаш. И дехчий бен хӀара чӀог соцур яц, хӀара чӀог, хӀара го хедар бац. Амма хӀара хадийта вай бан безаш болу кечам, хӀара цаьрга жоп деха вай бан безаш болу кечам, и кечам вай беш ду, вай бина а ду, бийр а бу, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. ТӀаккха тахана, хӀинца хӀара таг бахьана а хӀоттийна, хӀинца гӀазкхаша диниг хӀун ду, хӀокхо лелош долу зуламаш дуй, хӀокхуьнга уьш нахала а дохуьйтуш, дуьненан юкъе. Тахана Организация Объединённых Наций уггар лакхарчу институтехь, нохчийн чохь низам дӀахӀоттаде аьлла, резолюци тӀеэцна. ОБСЕ-хь Нохчийчохь низам дӀахӀоттаде аьлла, резолюци тӀеэцна. Европейский Союзехь иштта резолюци тӀеэцна. Совет Европы иштта резолюци тӀеэцна. ТӀаккха национальный мехкан парламенташ иштта хӀокху Кадыровс лелош долу зуламаш совцаде аьлла, Оьрсийчоьнан къамел, Оьрсийчоьнан кхайкхам беш, иштта тӀелаьцна лаьтташ резолюцеш. ХӀунда аьлча и хӀунда дина? Иза оцу гӀазкхаша шайна, шаьш-шаьш кхозлагӀа оцу вай къоман тӀе шаьш и харцо, тӀом, зулам шаьш дечу хенахь, хӀокхунна дуьхьал беш бу шаьш и тӀом аьлла, хьалха шаьш ма кхайкхабарри дуьненан юкъара террористаш вай дохочу хенахь, вай немцошца царний сотрудничать дина аьлла дохийра вай, хьалхара тӀом бохучу хенахь, вай легитимный Ӏедал дац, вай оцу чохь бехаш болу гӀазкхий бойуш ду аьлла, царна геноцид еш ду аьлла долийра, чубеара вайн тӀом. ХӀинца шолгӀа тӀом вайн болалучу хенахь, оцу чохь ваххабисташ бу, дуьненан юкъара террористаш бу аьлла, иштта цхьа нах билгал а баьхна, цигахь цара цӀе а тоьхна, иштта чубеара вайн тӀом. ХӀинца кхозлагӀниг а хӀара хӀокхо деш долу зуламаш, хӀокхуьнан гоно деш долу зуламаш совцо гӀерташ ду, юхато гӀерташ ду, нохчийн къам Кадыровх кӀелхьардаккха гӀерташ ду аьлла, чубан кечбина бу и тӀом. Нохчийн къам КадыровгӀарах кӀелхьардаккха. Хьалха шолгӀа тӀом муха бу аьлла Путинс чу, ваххабистех нохчийн къам кӀелхьардаккха воллу ша аьлла. Хьалхара тӀом Ельцинс муха бу аьлла чу, Ельцинс муха бу аьлла, шайн цигахь бехаш болу оьрсийн бахархой, уьш кӀелхьарбаха воллу ша аьлла. Дудаевчу хьийзош долу нохчийн къам паргӀатдаккха воллу ша аьлла. Оццул боьхна гур бу тахана вай нохчийн къоман бухуш берг. Ткъа вай наха ца бойла лелочара лелош дерг ца бойла лелош ду, амма шаьш лелош дерг хӀун ду хууш, тахана, дуьххьал дӀа, тахана шайна болуш болчу, шайна болуш хуьлуш болчу дикачу балхана, шайна хуьлуш болчу кхиах хьеха а делла, и къам юха цӀийла карчо кечделла, йовсарш ду. Москвахь ду, Нохчийчохь ду. ТӀаккха оцу Москвахь долчарна, Нохчийчохь долчарна, кхузахь хьа а баьхкина, Путинех, КадыровгӀех дойда даьхкина ду тхо бохуш, кхузахь хӀинццалц Ӏа а Ӏийна, тахана хӀокху кхузахь мел бехаш болчу 300, 400 эзар стаг цӀарах дӀа а бахана, юха и зулам дахьара аша аьлла, и кхайкхам тахана Россия биниш юха кхуза хьабаьхкина. Юха кхуза хьабаьхкина. ТӀаккха цара бина болу дика болх, нохчийн къоман цара бина болу дика болх, цӀахь болчара биниг а вай хӀинца билгалдаьккха вай. ТӀаккха хӀокху аренца цӀа а оьхуш, дӀа а оьхуш, хьа а оьхуш, шайн цӀахь далахь гӀуллакх деш, шайн цигахь йолу зӀе дӀа а ца хоьдуьйтуш, кхузахь дӀатарбелла Ӏаш болу нохчашна дина долу зе а, зулам аша дина иза дац. ХӀунда аьлча хӀинцачул тӀаьхьа воьдург, вогӀург хӀокхара къаьсттина шайн цхьана, шайн низам тӀе а тойуш, хӀокхара шайн урхалла, шайн тидамийн кӀел а лоцур ву, шайн луъу харжа а хоржуш, хӀокхара юха Россия дӀа а тоьхуьйтур. И болх бу биниг. Цундела вай оцу хӀуманех кхета деза дела, деха делахь, дийца-кх вай хӀара кховса дац. Хьонах самукъадолуш ца дийца вай хӀара. Делахь а, хӀара ца дийцча, хӀара вай нахана ца хиъча, ца долу дела, довзийтина-кх вай. Амма вай къамел дӀадерзош суна цхьа хӀума ала лаьа. Вай хӀинца мел дийцина долу хӀуманаш, уьш цара иштта дан лерина, царна хеташ долу, царна моьттуш долу, царна дан лууш долу хӀуманаш ду уьш. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, Вай къоман тӀе кхин тӀом богӀур бац шуна. Вай къоман тӀе кхин хӀара зенаш, зуламаш догӀур дац шуна. Уьш да, уьш хилийта Дала царна аьтту лур бац, хӀунда лур бац? Уггар хьалхарчу декъехь Дала царна аьтту бийр бац, цу тӀехь нагахь санна вай ийман чу дахь, вай нислахь, вай вешан хьал нисдан, вешан хьола дайхӀитта, вешан кхане дайхӀитта, вешан мехкан дай хила, вай къам хила. А вай къам хилийта вайна оьшуш дерг цхьа а ю. Вай юьйцуш ерг тахана КадыровгӀарний, ДаудовгӀарний, ДемилхановгӀарний, я цуьнан гондахьа хьийзаш волу муфти вуй, цунний, нохчийн, царний, нохчийн къоман юкъахь йолу цхьа а яц вай юьйцуш ерг. Вай юьйцуш ерг оцу наха хьийзош долу къам дуй, оцу къоман юкъахь хила езаш йолу цхьа а ю вай юьйцуш ерг. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала вай цу тӀе даладойла, Далла къинхетам бойла. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла. Бусалба нахана, нохчийн къомана пайдехь дойла. Дала мукъалахь, вай цхьа а тайпана шеко яц шуна, тахана Россия чу долу хьал, хӀокху дуьненан юкъахь долу хьал, хӀара вай дукха дийцахь, хӀара хийцалур ду шуна, хӀара хийцадала доьдуш а ду шуна, дуккха а хӀума хийца а делла шуна. ХӀинцачул тӀаьхьа, хӀинца тӀейогӀучу хенахь, цхьа бунт, революци аьлла, и Россия кеп хийцина, ша хьалха хилла йолу зуламхо юй, и Россия юьшур яц шуна хӀинца. ХӀинца цо кеп хуьйцучу хенахь, шен кӀорге, шен орамца хӀокху дуьнен тӀехь зулам деш, зуламе лаьттина болу орам буй, и бохош бен йогӀур яц шуна. ХӀунда аьлча тӀаккха церан я вайна тӀе тӀом бан, делахь кхин къаьмнашна тӀе тӀом бан, тӀемаш бан, церан таро хир яц шуна, Дала церан и чекхдолуьйтур дац шуна. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала цара хӀокху дуьнен тӀехь дукха къаьмнаш, бӀенашкахь къаьмнаш хӀаллакдина цара дац оцу оьрсийн пачхьалкхано. ХӀунда аьлча оцу оьрсийн пачхьалкхо дина долу оцу зуламех цкъа цхьана хенахь жоп дала дезаш ду, Дала цаьрга жоп деха дезаш ду, вай лелош дерш бахьанаш ду. Вайниг бахьанаш леладар ду, хилийтар АллахӀа ду. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела. Дала диканехь диканца вовшах а тухийла вай. Веза хинна волчу АллахӀ Дала массеран а шаьш лело дагадеанчу дикачу хӀуманна тӀехь Дала аьтту бойла, везан Дела. Марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.